biyang di tao. Sam, anak ko, aping adapay laang diti balay ni Jelly. Itulod mo ko man ije balay da. Ang mga nusap-sapulan dan. Una nang. Jenny. Itulod ka na di palayuan. Ang mga no birbiro ganda-ganda na ng kantatang mo. Manjak, dituyak pala ngayam mo. Sana mabalin saan anasaya at akitaan ti babae maturog iti balay ti lalaki. Wen, balasang ko. Iso nga agawid kan wen. Sana balay, agsublikan tumanan no bigat. Sige nga ron, nana. Sam, itulod na wen. Ala, mapantang arudan, Jelly. Apay, naggap-gap pa manay. Rabiin, ngam sumanursor kapaylaan. Balasang kan. Kita amat pasit na ititigtignay mo tatapid rin. Di ko man ungtan ni Jelly. Gagangay nala siguro ubing-ubing kat nga rin ti panunot na. Isaw, agong gundawayan matan. Saan tata? Awan ti panunot ko rayta. Takasla kabsatan ti pangibilbilangakin ko na. Sige tata, agawid ak matan. Sumurutakan ka, Sam. Diyak kayat dito balay. Jelly, agtal na ka man. Ala, Sam, agawid kan. Sige nga rod, nana, tata. Agpatuloy akon. Sam, anak ko, numabalbalin. Liklikam ni Jelly, tanay. Maditi mangmangag ko kadagiti ka aruba at chismoso kan chismosa. Naimbag kumaano sana kas jeti kasasaad na. Awan takas nga aramidan minanan. Kan may sa kas kabsat lang ti pangibilbilangakin ko na. Ada kadakwadan nanya ti panunutan da. Basta nadalos ti konsensyak. Awan madingar aramidag. Naamok day ta. Ngamamangan no pabasulan da ka iti saan mo mat nga aramid. Sapay nagalas ti ugali dagiti dadakkel na. Nalaing da sumao. Narikat mo taliklikan ni Jelly na. Tapos saray isumat ti umay dito balay. Palpalagipan ka laang anak ko. Tasaan tayo nga igam ti panunot ti tao. Una na, mawatan kayo. Ayan ti anak mo. Apay di pala rumorta mga anay. Jakman ambo. Itay ko pa'y ngay ayaban. Yung dinak mo't ipangpangag. Di samlaang tisang kadakamat na. Anyala unay nga tayo at impakpakan na jasam kan kwa na. Tadi na maadaywan na dya tao. Anya ngay ti ammo talakay. Ay. Sa balin samot ti mapaspasamak iti anak ta. Bakit? Apay, ano din ang kumaypapan ka da jelly kunday di asam na nang tatang? Ay, di adim Kanayaw na mapanidya balay na sam. Isra kanayon ti sang kadakamat na. Amangan mat no adda inaramid na saan amay parbang kini Jenny. Ha? Iso nga awan pa nagtalag ko iti da ija alalaki ka. Ay. San nga kam halina dya lalakay? Kasaritam tuman anaimbag ti kabsat maulit ay. Da kayo na. Awan lat aano sak amakisarita iti adda kurang na. Paray, itaman pa'y adyak makitang umipipos kan katay nobyam apangurangan. Si Kamat, tulay bagbagam. Saan ko ang nobya ni Jelly? Gayem ko lang. Kanak lang bata. Takanayon mat ngamin anak kaipos kan ka. Ayun, di mo lip-lipatan tay kasar ni manang ko inton umay alawas Hindi ka madanagan. Ikuyog kunto ni nanang ko. Nay, hada kayong magayam dito'y Marilita. Tanaawis kami mo't maray. Nay, ayan ni Jelly ngay, ape ajak makita. Dayjay man nay, adda manen ijay likodan ni Sam nga umipipos. Napahasig unay ti balasang mo ijay barokan niya. Nga rod maray, nagrigat mo't abagbagaan tay balasang ko. Tanuan niya ti imbaga na,
Isulatan, taramidin na. Ang sana balay tanasingpo mo di anak ko. Patsaka di nagundawayan ti kinapasig ni Jelly kan kuana, mare. Sapay la ko ba, amaray? Nabaratag kan samatan parisam. Iturog mo dito'y balayan ang no di mo ka ba ulan ti agawin. Ang kasanungay, urayan na kamo ni Jelly. Apay, saan ka di pa yan nagawit? Kasanung agawid, kat si kato, urayan na. Di da pulos mayawid itay. Urayan na kakano. Uray lang makaungatan ni Tata Pedring itay. So, pinanawan da na. No kayat mo, itulod kan, tapno agawid mat ni Jelly. Ang mga nuur-urayan ng tinaganak na. Alaman nga rod, tani. Diyak ka bala na talagang diyak maneho. Sam! Rumor ka! Parwarang tikabsat ko! Ha? Sino diyak pukpuk ka wabidbigat? Sam! Ako! Adda panggap mo ama di itikabsat ko! Nanang, apay, anyat mapaspasamag. Ay na, Sam, anak ko. Dito'y kung aminan a pinaturog ni Jelly idirabi tadyak mo mapilit nga gawid. Nabartag ka ngamin, isa nakaturog ka adhagos. Taintulod nakakangaro di gayem mo. Anya? Bakit? Ayan nga rod ni Jelly. Pinaturog ko na ijesilid mo. Ta dito'y matsalas tinagturugam. Inukat ko tiri daw yaw! Awan balasang ka! Umayan! Nagturugam idirabi in Jenny. Dito'y abalay da sama ng... Sa dino nga rod abanda dito'y balayda. Ijay silid ni Sam. Anya? Ha? Kunakon ka. Gun-gun dawayam ti kinaubing-ubing ti panunot to'y kapsat ko, Sam. Leti balasang ko. Agtanang ka kuma. Di mo kumamot pagpanunutan iti dakes ta anak ko. Tawan mo't mading aramidan na. Siyak ngamin tinang paturog ka ni Jelly dito'y balay. Kat iti silid ta anak ko tinagturugan na. Ta dito'y salas tinagturugan ni Sam. Agpaiso Ay deta. na, di yung kaluban ti mading aramid ta anak yo. Ay, Jenny, umaitan, agawitan. Diyak kayat manang. Dito'y aklaeng. Diyak kayat ije balay. Saan man anatang ti ulong? Kita man, gun-gun dawayan da kan gapo iti kasasaan mo. Awan dakos nga aramidak iti kapsat mo, Leti. Umay kakit din, agawitan. Di mo urayan nga ulutin ka. Idarom tayo, nadyasam. Mananggundaway, ti awanan bain alalakay. Awan pamanaknak yaw, tapno aramidan yu ti kasta. Adda, nanang, tipan naturog na iti silad ni Sam ti pamanaknak. Saan nga umdas da ita, pamanaknak? Umdas, nanang, apay kiti na saan? Siyak ti makamo, adda amok apan nakabagi tilintan. Anya? Sige anak ko, sika ti makaamoy ti dayta. Masapolo may kaniti pagnakman na di aman ang gundaway. O na yan anak ko. Dito'y matpagbaludanan titumpal mo. Nanang, amoy yung awan araramida ka madi, ngam apay napasamak ti kastoy. Pangasiyo, kasarita yung kumadagiti dadakkel ni Jelly. Inaramid ko, anak ko, ngam talaga natangkan ti pangadanda. Nga ipabalod da ka kano. Diyak mat makasarita na imbag ni Jelly. Tadi na mat amuti sungsungbat na. Kasano nga ron itan nanang? Asino ngayon timang tulong ka na kayo? Adaak mo't nanditi pagbaludan. Mala bayaman ako. Padasat tuman na nakasarita ida. Adda asiti apo. Una nang, mangnamnama ak amakarwarak tumutlaang ditoy. Tanadalos ti konsensyak. Awan basol ko. Anak ko, kaasimot ni Sam. Di tay mat amuno anya talaga tinapasamak. Pinabasol yung mat adagos jay tao nga awan pay mat natibker apam managnak yaw. Ay nananang agulimag kayo. Basta kas di tirumbang kan kwa na. Dakkel ti pamatik aginundawayan na ni Jelly.
Marikriknak dayta, nanang. Ngam ko namot ni Jelly, nga awan inaramid na kunkwana. Patpat yun yung matdayay. Kat amuyo lang aruden nga dapangurangan na. Ay nananang, nasken nga agbalin tayo awais ita ang panawon. Ha? Anya ti kayat mo asawan. Di kay makibiyangin, nanang. Siya kun ti makaamu iti amin. Ado ti gagayem ko apan nakabagi ti lintag. Bahala dan iti dayjay asam. Pidraing lakay. Sikaman ti makisarita kiniliti nga anak ta. Bareng sika ti denggen. Bay-bay am kadilaptan ti anak ta bakag. Di mo ka di mapanunot, a babae di anak ta an agrabyadaw. Rumbag lang, ay karon ni Sam ti anyaman ng inaramid na ka ni Jelly. Ngam awan pamaneknek tayo. Basta guli magkalatan dita, di kagtagtagarin. Anya ti panagkunayo, tatang. Agpabayad tayo latan iti danyos. Taawan mo't ti maiparang tayo apam maneknek aginundawayan ni Sam ni Jelly. Ngam masiguradok a pinagaramidan na iti dakis ti kapsat ko. Ay kahit sikaman anak ko, noon niya ti panggandang mau. Instant akwarta dayto yan, tatang. No kas-kasano. Sige sikat ti makaamaw. Talukas kasana o, magatang kumuten tay motor anabayagan na tartarigagayak. Sige nga ron, tatang. Planuan tayo anaimbag daytoy. No kasano ti maaramid. Saan abali? Taadda tay atorni tayo. Ison ti makaam mo iti amin. Anya ti madamag nanang? Kinasarita nak tay abogado, anak ko. Agkid-kid daw da iti dakkel agatad. Agbayad ta kanulaangan iti danyos. Tapno makarwar kan iti pagbaludan. Nanang? Ngam pangalaak nga iti dakkel agatad. Ultimo igatang ko iti kanagkan agas ko kamarigatan nakpay. Daytan tulakan nagdakkel agatadan. Alangaron, tapadasek to akasaritan diyong agayem ko. Ibaon yun to man dito itakasaritak nanang. O sige, anak ko. Barang iso ti makatulong kan ka. Basit lang ano saan. Barang makarwar kan tumulaang. O nanang, di tayo mapukawan ni tinamnama. Di kay kumama umuma amang sarsarong karkanyak nanang ha. Tatakay lang ti pangalalaki ti pigsa kan kirid ko. Di ka kadiagdanag. Dakkel tinamnama ang makarwar ka ditoy. Kundi ka madanagan. Jak to pulos mauma amang sarong karkan ka, anak ko. Masasyanak kada kayo nanang. Kimutong kayo pa yan. May stress kayo nga po kanya. Di nakpakadanagan. Tadadagi tayo ulitag mo amang tultulong kanyak. Kan mamatid ang awan aramid mo. Tamo damot no kasano ti kinasingpet mo, anak ko. Anyay, pare. Kumusta kan? Pasensya ka na. Naitaaklaan manan anak kasarong karkan ka. Amumat ang busy kadagigay chicks ko. Ha? Sika talaga pare. Talaga di mo may kat ti kinaangaw mo. Kunak ka dilang, pare. Kaya't kala pagkatawan. Nupay kastoy, tinapasamakan ka. Ang di kagdanag, pare. Adu kami, amang gisaksakit kan ka. Amumi nga awan mading inaramid mo. Iso ang di kagdanag. Tulungan ka. Agyaman ka. Kunak no oras si kakat mamati mat iti pagpabasol da kanyak. Amukan, sipod pa'y idi, pare. Iso ang mamatya. Adi mo kabailan ng aramidan dayjay. Kanuan gayam. Amum ka ding agdinamag ijay lugar tayo. Apag kwarkwartaan da ka lang. Ha? Ngam di ka madanagan. Tanok kwarta lang. Tulungan ka makarwar dito, isang. Agyaman akdyong. Mapangnamnamaan ka talaga. Di kagdanag. Patsik ang makasubadak tumatlang gapu iti kinaimbag mo kanyak. Di mo pa ila panunutan, dayta. Tinapatag at makarwarkan dito'y pagbaludan. Kamaon tiyanan na. Nakaawit ak mutlangan nanang. Wen nga ro anak ko, ay na,
Dakkel ti pagyamanan taken ni Jong agayim mo. Nang runak ka ni Apo Diyos, tadi na ka binaybayaan. Wangar na nang. Kunak mo saan ako na makarwar inyo pagbalutan. Kat itata nakarwara kon. Mga barwanan tayo manan. No kayat mo mapan ka pala ijay lugar da ulitid mo. Kay sumot ti singasing na. Tapno maya dayo ka kano kadagiti judgment talatat tao. Saan na nang? Awan rumbang nga ibain wano kabutan ko. Kabaalak asangun lagi di at tao. Taamok nga awan basol ko. Nalangarod, si katimakaam mo. Ngampang nga asim di ka kumaagar aramid iti may kaniwas. Tapno makabalas ka lakadakwada. Awan iti panunot ko ti panagibales nanan. Ni Apo Diyos latan ti makaamok ka na kwada. Ay nahagyaman na kanak ko. Tauray no kasta tinapasamak. Nagtali na idlat tati kinasaya at ti panagpuspusom. Nakarwaran iti pagbaludan na jasam anak ko. Wan tatang, kat naala tayo matan tinaskan apara kada tayo. Ang amangan no da tayo at ti balsen na ita. Wan garudan ako. Madanaga na. Anya kat adanag yun ay. Di yu panunutin da kita. Tinapatag, naala tayon ti kay kaya tayo kadakwada. Ay nali ti anak ko. Madandanag anak iti kasta nga inaramid yung nga agama. Aday ta kayo manin nanang. Kontrabida kayo laakan kanayonan. Di kay latta ko maagulimak kita. Total, may ranranod kayo laang. Ayun gayam, ayan nga ni Jelly. At dalaang mat itay di talikod di balay anak katukaw. Ay, sumit nga tan. Anya palat kukun na di tangay. Malabakat, inkaya banta mang rabi ita yawn. Lakay, ni Jelly, awan matan di tarwar. Ay nahanap na pananangatan sa perabiin. Ang mga nadalaang di tarwara pumanag na. Wano, napanmanan, ijayan na sam. Ha? Umay kabakan. Kuyugan nak ta mapantay di balay na sam. Ang mga no ijay manan, tinagturungan na. Ay na, mabainak ko mga agpakita ijay. Awan rupak nga iparang ko kadakwada nga agina. Gapo iti inaramid yo. Ang alaman laengen. Ala, si kalat tagaya man ti mapanijay. Tano awan ni Jay. Rumarak man, tay naksapulan ti anak ta. Oray ta adda tay motorsiklok nga ramatag. Nay, si kamat gaya marinita. Anyat kagaram. Ay, umunag ka pa Ay agyaman akmare. Adda ka din di Sam. Wen mare, adda di talikod ti balay. Ang mabit lang, tayabak. Anya ka diti maipay ko kada kayo. Sam barok. Umuna iti amin. Kaya't ko kumati agkid daw iti pamakawan mo. Mabainak ko mga umay ditoy. Gapo iti inaramid ti pamilyakan ka. Ngamning amin Jelly. Mapukpukaw. Kat sikatim mo na anapanunot ko. Amangan kunak no nakitam. Diyak nakita na na. Manipod na gawid dak. Diyak ko nakita ni Jelly. Saanan ngayon imay dito eh. Anya, ay sus, napnapanan na nga rutan ngay. Poreno kasta, tumulong aklat tamang sapol ken kuana nana. Agyaman akbaro. Sapay la ko mga rod ta makita tayo mo ilaang jay anak ko. Ikararag tayo. Asapay ko mata na saya at ti kasasad na. Kumusta ti panagberberok mo anak ko? Ay, awan pa'y nga rod nanang. Uray dagiti pulis. Awan pa'y maitid nga impormasyon no ayan ti kapsat ko. Awan ka di pa'y jay amayo. Awan pa'y nanang. Madamamot ti panagsapol da. Ay, jak amo no nakadandanunan nan. Baro ano numero ti umawawag nanang? Alasong bata mon anak ko. Bareng adda pa kainaigan day tanga awag iti kapsat mo. Naan-ano ka no ni tatang mo? Nadisgrasya ka no nanang. Kat adday ja ospital ita. Diyos ko.
Tulungan na kami kuma. Ay anya day tuyon ang mapaspasamak iti pamilya tayo. Sapay aging gaita kat di tay pay nabiro kan jay adem. Anya ti aramidan tay tananang. Mariribukan akmutan. Jakun ammuno anya ti aramida. Ala, agpulas ka. Tamapanta kitaan jay amam ija ospital. Unay mutan tinapasamakan kalakay. Awan mutan ti may sasakam. Anya ngamin tinararamid mo. Tadi ka naganan na da nagpataray iti motor. Nagalis ti dalan bakit? Kasano na ito yun nga eh. Sapay awan pa iti anak sa. Ala nanang, tatang, panawan kayo pa'y dito ospital. Ta ituloy ko timang sampol kini Jelly. Sige nga rod anak ko. Kat sapay kumata masara ka nun di kapsat mo. Awagan na kadagos no anya ti madamag anak ko. Ay, Liti, imbag na nakita ka ito'y. Ada ka nun ni Jelly dya police station. Ha? Agpaiso, manang Orlando? Uwan, mapan mo kita ni Jayan. Iawid mo dyan mapukpukaw nga kabsat mo. Sige manang, agyaman na. Ha? Sam? Anya tar aramidam dito'y. Apay nga ka dito'y. Nakita kami ni Jelly ang magmag na iji-ili. Bayat ti panagpasadak. Kat hindi asitgak. Mabutang tilangan na. Kat kasla sa bali ti Jarna. Iso kinuyog ko latan dito police station. Jelly ading ko. Apay kas na tilangam. Apay anapisang tabadom. Kan adapay donor mo. Sigun iti police na nakatungtong ko itay. Adda ka no posibilidad na pinagaramidhan da iti dakas. Ha? Dimot ngamin agsao Apolos. Agsangsangit latan. Agsao ka, Jelly. Anyat na pasamakan ka. Asino tinang pisang di tabadom. Intarayak jay lalaki. Tinangal na. Nagpigsa. Di na ka pinagaramidan iti dakas. Pinisang na to'y badok. Hindi kwan. Hindi kwan. Ala, guston, Jelly. Ala, agawitan ije balay. Agyaman ako na isam. Tauray kas titinar aramid mi kan kaidi. Di mo lat tabi na ibay antikabsat ko. Awan mo't basol ni Jelly kanyak manang. Kan di tayo kuman lagi pan tinapalabas. Talinipat kun dayjay. Mga barwanan tayo kuman. Si dada anak latamat at tumulong. Orean niya ti mapaspasamak. Diyak laim pag-arup akas tati kinadalos ti panagpuspuso. Nagbidutak iti panangipapan ko kan ka. Agyamanak tadi ka nagimula iti sakit tinakam kada kami. Di yun panunutan dayjay manang. Tirumbang ang maaramin ita. Kat ipamaysa tayo ti atensyon tayo ka ni Jelly. Tapno agsubli ti sigud a kinaganay-gay na. Kumusta ti check up ni Jelly? Bakit? Lite? Lakay. Basikog ni Jelly. Anya? Lukas na. Talaga ginundawayan dati anak ta. Wala kay. Anyan ti kastoy ang nagbambanagan ti anak ta. Awanan ba inti asino man na nang gundaway iti anak ta lakay. Nakakaasim at ti kabsat ko. Baklon ko tinagbalin na kasasaan ko. Gamtsak baklon ti kasta na pasama kiti anak ta. Sakla ko man tinagdasalan ti karma. Salat ako man nanay ramraman ti anak ta. Agbabawi ak man, yung naladawan ti amin. Uray siya tatang. Agbabawiak. Kan makunkonsen siya ak iti pananggundaw ay tayo idikin isam. Ala, tinapatag nakaamiris kayo. Katsapay kumatagbalin nga adal da itakada kayo. Ala,
Agtitinulong tayo ang mga iwan kin ni Jelly. Kanti sikog na. Di ka pasisira piti kwarta tapno di kan to makarma. Alaga gayem, di tan tinagpatinggaan, di tapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring. Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat manan iti tunggal maysa. God bless kada tayo. Amin. Biyag. Di tao. Hello everyone! Long time no hear. Kada tayo manan amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Naimbag nga oras yung amin. Sapay kumata safe tayo akanayon. Babaan ti pandarabay ni Apo Diyos. Sakbay ti barumanan nga episode, kablawan te pay ni Ma'am Remedios Ramescal di Nueva Vizcaya, ni Ma'am Carmelita Galvez, ni Merenciana Garzon, kan Los Constantino. Katita, hintay nga ro dandanggan ti episode 306. Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Ay na, simbangput ka magaya man na naggapuhi dyan syudad, Jimmy Baraw. O nante, Ay kay, aking balay ngay, di ta may patpatakder di ta sularyo, Jimmy. siya kante. Basit la balay ti patagder ko. Basit matlat ornong ko ang trabaho iti siyudad. Ay, ay, imbag managam. Ay, awan pa'y asawang. Agi patakder kan, iti balay mau. O nante, tapno daman matpagyanak. Jekabsat ko ngamin tinang tawid iti balay ni. Kat mabayinak mo na makikabalay ka na ko na. Nang runa kat umadaron na kita anak da. Ay, kumayat ah. Ay, naimbag ka pa'y. Baro ka pa'y laang. Engem adan balay mau. Ay, yap apal ko jay anak ko ken ka, Jimmy. Tanay, adan pamilya na. Nga makikabkabalay pa'y lang kada kami. Sana bali ano ada trabaho na ante. Nay na, awan. Ha? Masatod mo ang makikonstruction. Nasakit ka no ti ulo na ang mainitan pa. Isada kami kani angkel mo ti mang bibiyag kadakwada. Sapay ti kasuron kaw. Anak da nga anak. Hay, maestresa. Ala ante, adan tulap ta siguro ah. Makasapol tulap ta ni insan ko iti pagtrabahuan na. Awan latamukon ka anakan. Kasanaw ang makasapol. Kat saan man nga biro kiti trabaho na. Ina. Awan man bagasan. Isa ang langaging gaintong bigat dyan na batay lakay. Ala, tayo nakagpakiskis intong bigat. Adapay may sasako na bati nga irek. Ay, awang nga rodon ate maipakiskis no maibus dayjay. Sapay masikog manay dyan manugang mau. Dayjay mula manugang mo. Sikog, asikog. Ang muna nagrigat ti panagbiag. Agam sikog paila sikog mau ta. Duada iti anak ta. Sadla di manugang ta ti pagsawam iti kasta. Ay, nasaysaya siguro no lumasindan iti pangnaidanda. Tano addada akanayon iti pudirta. Mang namnamadalatan iti tulong ta kadakwada. Ta papananda kumagay, kawang babalay da. Ay, day tangarot ti problema lakay. Di nalatultulado jay kasinsin na. Nakaurnong iti pagbalay na. Uray basit, basta ada pag naidanda. Nanakameron da dya kasinsin na. Baro pa'y lang amunan nga isaganaan ti masakbayan. Kain ti masakbayan to ti agbalin a pamilya na. Ay, kanod to nga tabot nga nakem ti anak ta. Umad-adon ti putot na. Ang maging gaita, di na pa'y lag sa apol mo iti trabaho na. Pagbagaan talatan, barang makapanunod to. Lisa, apay no agawid kayo pa'y laang ijay balayaw. Agbakasyon kayo.
ikuyog mau dagiti agaama. Tsak kaya tagawid ijay nanang, tadaangkit dagiti apo ko yo. Amangan no kumaro ti uyok dan, makalang update ti asok ijay balay. Sumusunal ngamin nagiti kakabsat ko. Kanuray dananang kantatang. Sapay sa andaro mo rin balay. Iso nga agat asok iti unag. Ay, nabayag sa abutan, adi kay nagaw-awit. Apay, di mo mapangilaw dagiti anak yaw kada abalayan. Ay, iso dalangan ati umayagpasyar ditoy. Kan may sa, nagawid dagiti dua kakabsat ko. Ado kami una ije balayan. Awan pagturukan ije nanang, tabasit ti balay mi. Ay, kastaya. Kay, kaano nga tangay? Amadaan kayo iti trabaho, iti anak ko, Lisa. Ay, pasensya kayon atani, masikugak mo ngamin. Agaplayak ko mga agtrabaho nga masikugak matan. Bagbagaan mo nga minajay anak may. Tangay, saan na kami ading denggan na dadakil na? Sikan timang bagbagakin ko ana. Dagdagan nga trabaho, bareng sikat denggan na. Kanayon kumot adagdagan, ngam di matlatag kirin. Ay, di lamasyan kada kami adadakil na. Imbes ada kayo timang tulong kada kami saan? Tada kami mo, timang pakpakan kada kayo. Agraman gatas dagiti anak yaw. Da kami, ti agdis-diskitar. Ala, pasensya kayon ananang. Sana bale, tainton makaanakak. Agsapulakton iti pagtrabahwak. No, di ka man agsikugan Ha? Kitain niyo mo basay, Lisa. Awan trabaho yaw nga gasawa. Iso di kay anak nga na. Tawan mo't ipakan yaw. Kano nga ya mablisingan to'y balay mo kaanakan. Nalpas mo tayo. Inton no may alawas ante. Ka ang diskitarak man pa iti pangnayon ko iti kwarta kagastusan. Ay, no kayat mo. Nayunan me ti maparte. At datay tarakan me ni Uncle Mo apataw. 5 apataw adadakkel lagi jay. Ni, nagadon nga yan tay. Saan nakababain? Ay na, papainam ko ma. Kas kalasap sa bali mo. Kas la anak mo di pang ibilbilangan mi kada kayaw akakaanakan may. Manipod na ulila kayo, kas lada kami, ti dadakliyaw. Ante, Isuwadi ka kadi agpapain. Tulong mimutkin ka, kanakan. Basit la ba nagdayta? Jimmy Baraw, umay ka mamigat di tabalay. Ninayo nagtinagluto, tainlakam ka. ha? Ay, sapay nakaluto ako nante. Ay napo, panggal daw tun ati linutom. Basta umay ka mamigat di tabalay. Taag sasago tayaw amangan kaanakan. No kasta, saan kan nga agsubli ijay syudad, Jimmy? Sara nang kan. Agtalo na klangay. Talunag ti talon may. Ta saan mo tamasangot ti kabsat ko? Tandamot ngaming trabaho na. Ay kaun kaanakan. Sayang magjay talon nyo no saan amamulaan. Sapay medyo nalawa. Ay Wayne, tito'y kanton amang rabi iwan. Ta ilak amanda ka iti kanam. Ha? Ay, sana nante. Ijayak ton balayamang rabi. Ay na, di ka kadi agbabain kaanakan. Masyan kami ngaminkin ka. Tagmay-may sa ka di tabalay mo. Kan maturog ka pa ikik di dito'y balay. Ano kaya't mo kaanakan? Ha? Manyat serbiti pinaaramin na balay na nga ay, no di na mapagturugan bakit? Kasi nga road. Awan kadkadwana. Naimbag dito'y balay. Tada tayo akadwana. Naimbag tulaang mga sawan. Hadan to kadwana. Awan sapay mo nubiam jimay. Ewan pa yan, tay. Uwan. May mayat mutlaan no. Agtalinaid ka aparaw. Ta narigat ti biyag itan.
May mayat ti single ka na yaw tawan pampanunutang. Bagim laang ti itigudam. Apay, papanawon da kami dito'y balay, nanang. Saan kayo wapapapanaway? May mayat mutlaang no aglasing kayong itipag na edan. Tapno amuyo ti awan kada kayo. Kano agnanayon ti kaadayo iti pudermi iti amam. Saan ka amapuwersa nga agtrabaho? Anya? Para mutlaang iti pagsayaatan nyo ti pampanunutag. Nataw anak ko. Kasano? Nuawan kami iti amam. Kasano? Ang makasuro kayaw nga agdiskitar iti kananyaw. Nang runakit na'y, umadadam dagiti anak mo. Iswa sapay ko ma saan nga agsaksakit tinakam mo, wain. Kay, papanan mi nga rudong ngay. Awan mo't pagkakaran may. Agsapulak iti pag naudan yaw, anak ko. Jimay, kanakan, umayak man. Ay, ante, nakayamot gayam. Wain, idagasan ka iti pinalingkik nga ikan. Atoy, makaamu ka namang luto, wain. Allah, inlak aman dak man ante. Mababain akon kada kayo. Nakasingsingpet kayo kanyak. Ay na, at day takaman din. Kasla anak nga ruday, ti pangibilbilang akin kakaanakan. Ay, wagay am Jimmy. Aday bagak. Kit sapay kumataw, manugot ka iti daytoy. Ha? Anya na ante? Apay no, agnaid ka laangan ije balay. Total, awam mo lakad kaduam dito'y balay mo. Ha? Ay, saan ante? Ado tayo agkakabalay, no? May nayo nakpailang akabalay yun. Saan, kaanakan, ta sumublat da insan mo anato, kanti pamilya na dito'y balay mo nga agnaid. Ha? Ay, awam mo sabsabali ka da kayo kan insan mo. Ta, kasla agkabsat kayo. Uray agabang dan ano ko. Ay, kwa, ante. Ay, kaanakan, agpakpakaasi naimbaglakin ka tagmay-maysa ka. Ngam da insan mo, nagaduda. Iso may mayat no mailasin da iti pagnaudan. Umay kan agnaud di tabalay. Ha? Ay, kwa? Sige ante. Ay na, agyaman na. Uray, agabang da. Ay, kwa, kanakan, manungay ti abang da. Sana nante. Ta makipagnaidak mo titilibre iji balayo. Isa santan nga agabang. Ay na, nakasingsingpit ka talaga. Jimmy, apay nga intulok mo nga agnaid da insan mo ijay balay mo. Awan mat sabsabari ante. Kan masyanak kami karakwarda. Kan nasingpat dante ay kanya. Isa jak mabali na paayon ita. Kahit pag naidamon ngay. Iji balay da anti Eva ante. Anya, no kasta. Agsinukat kayo ni ti pag naidan. Huwan ante. Kat kasanon ngay no mga sawakan. Pag naidan yun to ngayon iti pamilyam. Agsubli kami to iji balay ko ante. Ay, kita akaanakan. Di ka unag taltalagtan eh. At da sabali nga ugali di kabsat may anima ng iba. At da di yu amo nga ugali na antiyo kanakan. Di mi laing bagbaga kada kayo, tanong mabalin. Di mi kayat nga agiginura tayo nga agkakabagyan. Ha? Anya ti kaya ti asawan anti Lenny. Ay, basta agpaliiw ka kan agridam ka kaanakan. Sana gaputan na singput ti tao kan ka nasaya at ti pinsar na. Ado, tagin sisingput lang. Tapno maala na ti kayat na kan ka, Jimmy. Nato, awan ka ng tayon. Ingka maagdiskitar iti mailuto Siya ka nga na yung tagdisdiskitar. Nasakit nga ro ti ulok arumar. Nagpudot. Agawawir ka nga raw to siyak ti rumor nga agdiskitar iti ka ng tayo. Ala, ipaidam ni baby, di ta indayon, tabantayak. Ay,
Pasensya anak pa'y langit ah. Ay, sumilat ta ti aramid dyan anak ta, iba. Sa doon milat ta. Maturog lat kukuin na di balay ni Jimmy. Ay na, problema doon tayo ka. Tinapatay. Limasin dan iti pagnaidan. Ha? Saan ako na ma-stress iti anak ta. Ken adan palay na. Anya balay na ngay bagbagam. Kaya't ko asawan. Adan libre apag naidan na. Wine, saan nga agnanayon nga agnaid dayjay. Tasanda ako ko dayjay. Ay na, saan to apapanawon ni Jimmy da? Tanasingpet ti ka anak ka. Kan iso nga raw ngay nayabak ni Jimmy nga agnaid dito'y balay. Tapno di napapanawon da nataw iti balay na. Kay, kasano no mga asawan? Pangibalayan na kumay ti agbalin nga asawa na ngay. Ay na, sana bang asawa ni Jimmy? Aglaklakay kanwa baraw. Kastatin baga na kanya. Manang Eva, damag ko analakom kanun jay dagaday di tatang tayo. Puno ay ha? Wine. Apay aya. No sa pulin yaw tinaglakwak ay awanan. Himbayag kaw ni ti utang kaw a pinagpaagas ko ide iti day di tatang kenanang. Ha? Siyak may tinangi papa-ospital kadakwada ide. San aya? Inggas-gas tusak ida. Nakautangak iti dakkelagatan. Gapaw iti panang papaagas ko ide kadakwada. Iswa diyo sa pulan ti naglakwak iti daga. Time bayad kaw ni ti utang kaw. Tangay di mo kaya tagtrabaho. Bantayan na kiti anak tatasyak ti manggad nato. Ay gawin ha. Ang pagtrabaho maya. Agabrodak. Pagabrodan nak ti kasinsin ko nga damot lay ja abroad. Anya? Panawan na kami kadagiti anak ta. Kat kapilitan at di ka magtrabaho. Dumakdak ka lang dagiti anak ta ngam awang pay na trabaho. Ay, diyak ka ba ilan nabantayan amin dagiti anak ta. Iso nga agpatulong ka kaninanang mo. Taalaan na ti daddo mga anak tayo di balay da. Anya? Para day talang di mo kabailan. Basta ipan mo dagiti babasit nga anak tayo di balayaw. Agbati ti inuuna kanti may kadwa. Tayo suda ti bantayak bakit? Anya? Nataw. Wartaman may. Awan kwartak nana. Sakit di ko mati kanyo tanay. Awan igatang ko iti bagas may. Anya? Ay, manunabulan ni Lisa iti abroad. Ngam awan pa ilat impawit na. Hindi magarot agparparit na ti awanan bain a babae manipod nag-abroad. Anda siguron lalaki na ijay. Anya? Ay, awaga ma. Dumawat ka iti kwarta. Anyat Servina nga madayaw. No, di da kay mo't ikan iti kwarta yaw. Pagawidom lang ay no kastamot lang. Di na nga rod sungsong batang ti awag ko. Iso ang masuruna. Antay, ang nakadwa kasi mang pwet ni Jeline, nobiyak. Jeline, nyantik. Naimbag ng oras yun, nana. Na, kano pa'y nga at danubiam, Jimmy? Nakaamuam kan kuha na ngay. Basta gamida Dito'y unag ti pagsasaritaan tayaw. Saan adita ayan tiridaw. Unay kan aya bakay. Ala. Sumbrek kayo. Ano kasta, mag-asawa ka, Jimmy? Unang kal, umdas mat siguro ti ornong ko apagkasaran may itinobiyak. Kan oray simple lang nga kasara. Ala wen, tanay, ang mga nubala kayan ka baraw. Mag-asawa ka pa ilang amin, Jimmy. Kaya nagrigat ti adda asawa na. Mayabaw, hindi ta asasawa. Apay aya nga upayam ang mga asawa ta kaanakam. Kakasapulan na nga rod ti kadwa. Ay kay, kasanun ngay, numang asawan. Pangiyawidan ng tungay, iti asawain na. Kayawid na di balay na Ada mo balay na. Ay, di mo basta papanawon da nataw ijay. Tanabayagdan nga nanaid ijay, Jibeng. Ha? Yawid mo dito'y balay ti asawam.
Basta di mo papanawan, ti kasinsin mo ijay balay mo. Tadata, ti agkalaban. Naa, apay kay akas tati sa umiba. Awan karbangam iti balay ni Jimay. Tasaan mo ako ko dayjay. Tawid ko dayjay, adaga. Ngaminted ko laeng itinatayon ngay nayaw, Jimay. Ta, masya na kinkwa na. Isumay, ti impatawid na kin ka. Do kayat ko asublion dayjay, mabalay. Ay di mo amot ibagbagam ababakitan. Nagan mo ayatin nakanagan iti titulo dayjay daga. Ako lemot ka, Arthur. Awan bibiyang mo iti daytoy, naawatam. Na, Ulitan, Jimmy. No mga asawa ka, dito'y balay, ti pangisang putam, iti asawaam, ha? Di mo papapanawin danataw, ijay balay mo. Nawatam. Dito'y balayan ti pagnaidan ta, Jimmy. Tanadlaw ko iti ikit mo, adinak kaya ta para ken ka. Pasensya mo na, Ante, Jelin. Okay lang. Aw-awatin talatan. Tanarigat ti makiap-apa, Jimmy. Jak polos ni namnam at ikas niya nga ramidan ti ikit ko. Isumot lang na kasing singpat kanya kiti kalabas. Gayam, alda sa bali agagam na. Ala, ikararagan talatan ni Antim. Tapno malawlawagan ti panunot na. Dalusak to'y aglawlaw to'y palay ni Jimmy. Ang palay mo din ti anak ko. Rumbeng la ti anak ko ti agnaid dito. Di na mapali na papanawon danato dito. Lula! Ni Tatang! Ay! Baybayan nyo nung nakaturog pa ti amayaw. Agring tulatan mo kayat na. Lula, saan may matan na maring? Kan, saan sa matan nga gang angas? Anya! Hey! Anya ka din dito may bagbagam pa. Nan! Intaban kita ti amayaw. Nato! Anak ko aya! Apay ngayon nagsapat ti ipapadaw mo. Kasanong dagiti anak mo. Anak ko aya! Alaak dagiti anak ko. Tagnad kami ni ije balay dagiti dadakkel ko nanang. Ay kat, adakin ka day talisa. Tanusyak, awan maikarik may tulong ko kadagiti anak mo. Uwan nanang, maawatak day ta. Aladak day to'y. Tatlusan na makastrap ni Jimmy dito'y sular. Ha! Saan nagaputan na tayon ti anak ko kat nawaya mo tingag subli dito'y balay na. Ay saus, nasa magmanon dito'y. Ay, paras pasak man pa'y. Sa ko ituloy, ti panagalad ko. Anak ko ti, napadir ka. Ulag! Alay ko! Tinukawanak! Anay ko! Kumusta ni Ante, Angkal? Iyawanan ba raw? Sana na isang butibiyag ni Antem dito ospital. Ha? Natayin ni Antem. Kaya po itigita, di karasain. Anya? Ay na, kamaudyanan na, nakasubli kamutlaangan dito'y balay mo, Jimmy Barok. Uwan, Ante. Dito'y kami ngagna at iti asawa. Rumbang laeng, takukwayo daytoy kaanakan. Ante, Kabsat ko day di antim nga ibang, jak kanunong antimadi nga aramid na. Ti kinaagom na iti daga. Kinapudno na ado ti inaguman na. Ado nga amang titinawid na adaga ngamda kami akakabsat na. Ngam itata na tayon, di na mangarod na itugot dagita nga inagaguman na. Ante, Iso amaday ti agagagom.
mo almanan ti saan mo ako kwa, tadi mo may tugot dagita intun pumbusay ka. Alagagayam di tamanan, tinagibusan ti sabali manan napakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Ti Tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insurat ti pagayam Eugenia Almoite. Agyaman kami, God bless si Titong Galmaysa.